A nga ta yi teka, i ta yi teka hi ku lava va n'wi vekelaka xinkwa ve ri yini. Xilo lexi ni vona nga ku xa antswa, mataku va fanele va teka mhani luya va n'wi tlhelerisela entirhweni wa yena. From there maphorisa ma ndza vulavisisi, mhani luya a ri ku tirheni, va kota ku cheka ku endleke yini, hi ku ha swi tiva na hina ku security i dya xikolweni. Meleka lowa va n'wi nyikaka wa nyikiwa security, mara a nga nyikiwi ku a famba na wona kaya, i fane a pfula a chela tiyeni, and then na luya n'wana a nga ta fika a reliever luya, a kuma ku ri na payindi ya meleka laya, mara leswi swi nga ndzi. Oh, lero leswi swa ku dyiwa ka swa ku hambileswi ni nga ha lavi ku hi tlhelela ka yona nhlokomhaka leyi hi vulavule ngo tolo, mi vula ku swakudya swa ku va ku swakudya swi dyiwa swikolweni a hi mihlolo, hi le vutlhari e secondary swi koho ka swikolo hi ku hambanahambana ka swona. Yes, but lexi mina ni zamaka ku swi kombisa i ku vonani security wa nyikiwa payindi ya meleka, leswi a swi endleriwa yini na ku a nga yivi bootpad, hi ku loko o ka a nga nyikiwi i ta a yiva kunene, ende a nge he fiki a teka one. Mara loko va teka payindi ya one va n'wi nyika, i fane a yi pfula laha. I ku fana na loko mi kuma ka Munghana Lonene mi endle party, hi ya le a ni loko va fika va hi nyika swikotelo leswi va cold drink, va hi pfulela swona ku hi fanekele hi dya na loko hi nga tirhi ka Munghana Lonene. So lexi ni xi vonaka ku xavava hileswiya swo mi kuma ku mathicara hi wona se ma xavaku swilo leswi swa ti-cornflakes na yini, va tiva ku meleka wu kona leyi va ta dya hi meleka lowa wa vana va xikolo, yaleyo yi hoxekile. Mara ma-security mo tala, bootpad, na lava tirhaka tifemeni, swakudya leswi va swi xavaka tifemeni, security ra nyikiwa meleka, wa nyikiwa na chukele, mara swi va swi pfuriwile, a nyikiwa ku hi leswi va ndlela ku a nga yivi. Se mhani ximende xa hi kahle ngo bootpad ku ni n'wi nyike khavichi leyi nga swekiwa, a ku ri yi lo sala na payindi leya, hi leswi swi tiviwaka ku wa nyikiwa. Se i swilo leswi ni vonaka nga ku lani kahle kahle ku ve na voko ra mfene laha swi fambele ka tlhelo ra hi one, ende papa loyi a nga fika a vala mi tsakise ngopfu loko mi n'wi byela ku yi vhete yi va yi onhekile, hi ku i teke sayiti ra hi one. So lexi mhani ta kombela xo, a ni ta kombela ku loko ku ri principal va yingisele radio sweswi, a va vitana mhani loyi a vuyela ku tirheni. From there va teka inani liyani, loko ku na hosi laha Babanku, swi nga ni antswa loko ku ri va nga lavi ku yisa a police station, va yisa vuhosini, ya tengiwa a bandla, va ta kota ku swi vona ku loyi a nga na nandzu hi wihi, hi ku mhaka liyani ya yi ndla ku se ingaku ku va na ku hambana. Mhani loyi a nga hembi loko a ku ni humeka xikhunyaani ni ya le ve ri ni va tekele nuna, and then va tekele na ntirho, swi komba ku swa fita leswi a nga swi vulaka. Papa loyi a nyikiwa ku tender, why a teke sayiti? Nemetweli buti wa mina, khensa swinene. 0860002543, nongonoko ya Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lon FM, makomba ndlela wun'wana muyingiseri hi loyi hleka. E-e, a ka ha ri na munhu la mutini lowu. 0860002543, a hi amukeleni loyi a ri un'wana muyingiseri. Nhlekani. I hlekani, botpet na vayingiseri, mpfukeni. Hi pfukile, hi ngo vona papa. Hayi, pfukini. Ni lava ku teka mhaka ya SACP na ANC ya Cyril Ramaphosa. Ni twi loyi matsalana wa SACP a ku a bya ha khomi vurhongo, loko a hleketa GNU o ya kha vaviseka mbilu swinene i Soli Mapayile. So no hleka mina ni ku Soli Mapayila, vo Vavi na lava va Save SA, hi lava President Zuma loko va thole Minister Van Rooyen, va toyatoya na valungu va ku Zuma must fall hi ku rhambi yi wini. Mara sweswi hi loyi President Ramaphosa tshama na mali matirasini yi nga vekiwi benge ya le matikweni ya le handle, a va se tshama va toyatoya. Sweswi hi loyi u va sayineli treaty ya ku tirhisana na apartheid hi GNU, se va cema va lava hina hi va pfuna ku cema na hina hi ri balo ya tilwele. Sweswi ku i khale hi va byela ku he n'wina mi nga ka mi nga teki munhu loyi a tirhisanaka na white monopoly capital, mi ku hi yena a nga ta pfuna working class na COSATU. Loko mo kuma e lo wa Sivara e Xingange Mike, mi n'wi vutisa, ni va byela va lava va nge le ka COSATU na va ni hava. Kova hi ku mara swi hi kambirhi, mina ni nga tshama la ebudilani, loko ni ya laya garage laha hi nga tshama hi hlangana kona mina na n'wina, ni fika ni chela petrol namuntlha, ni fika ni kuma ku yi chikini. Hi 92 wa tisente. Ivi ni languta tin'hweti ta mune leti ti nga hundza, ni kuma ku a yi kha yi chika. Mana mhaka na n'wina van'watipolitiki, ku mi ri mani endle yini, mani a nga ndli yini, kumbe mani a nga ndla yini, a ni ti ngheni kwalano. Mina laha ni nga langutaka i ku swi tikomba ku na swi vona ku laha ni nga koho tanihi hi khalanga ni ta swi kota ku va na vutomi byo antswa. Ha, i ku pfutisiwa loko mo va mi nga tlhavangi leswa Pfizer, president a nga endla ku vanhu va tlhaviwa. Mi ta langutisa ku loko va chikisi hi 97 namuntlha, gezi ya mi xava hi mali muni sweswi? Loko mo xava ra R200, mi nga layitha vhiki na? Mi cheka ku xinkwa mi xava hi mali muni, 12,5 ya mugayo mi xava hi mali muni. Mi ta kuma kwalano ku ri va mi nyika mali hi ximatsi, ivi va yi teka hi xinene yi tele. Va mi nyika R10 yi hala, va ku hi leyi mali, ivi va mi tekela R100. N'we mi tsaka, mi ku e dyi kahle ko dyi nyiki R10, ku ri dyi mi tekeli. Mara va wani a mina sweswi na tsaka hi ku mina we minjhekanjhekisano leyi yi endla kwala moyeni, yi tlhe yi hela kwala. A hi languti ka timhaka ta teti hi vulavulaka hi toho, hi languta hi nkarhi wa n'wina, hi nkarhi wa n'wina mi languta hi nkarhi wa n'wina, ivi mi languta ku a mi kha mi ndla yini, a mi nga ndli yini, hi ku loko tin'wani ta ti-problem leti hi nga na tona namuntlha kwala hi nga tshama kona laha, tin'wani va ta mi byela va ku hayi, ti koka kusuka laha ku fika laha. Se na tolo kunene, tolo a ni kha ni vulavula na va SAMU, timasipala. Ku na masipala yi nga tsandzeka ku hakela ti-pension ta vatirhi hi rini, hi n'hweti, hi lembe rini, ku sukusela hi 2012. Ma swi vona? Se i ti-problem leti ti ngo famba ti kha ti se loko namuntlha ni kha ni langutani kutani mina ku laha ni nga tshama kona ku n'we mi va n'watipolitiki mi ndla yini, mhana ha ti ngheni. Mina ni languta ku ya se laha hi le hi ta dya xinkwa hi totela, se hi le ku toteli. Hayi, loko mi lava ku swilo swi tshamiseka, boti, endlani ku mi joyina sweswi hi nga mi endlela swona swa MK, then ku ta cinciwa milawu kumbe ku implementiwa milawu leyi nga kona, hi ku hi minkarhi yaleyo va 9 wasted years, va ngo va ku ri 9 wasted years, hi yo nga endliwa tiyunivhesiti, hi yo nga endliwa tifeme, hi yo nga endliwa ti-power station, a ka ha la ku endliwa na tin'wana. Mara va ku fana na va President Ramaphosa na vahlahlamela hi lava a va disturba hi ku va va tirhela valungu. Mara sweswi a ka ha tirhi tipholisi letiya a ti ri va nga tsandzeka ku ti implementa va serious. Se ku implementiwa swa vazili, ku implementiwa swilo swo ka swi nga twali. That's why Solly Mapaila mbitsi yi ta n'wi dlaya loko ka nga joyini MK. Kambe mina mbuyangwani ni nge tani hi mawani i nga si famba, ku na un'wana a nga yima la layinini. I nga si famba, i nga si famba, i ni tiyisa njhani ku ni joyina sweswi ya mi nge mi swi endlile loko ma ha ku yisa? Ni ta mi nyika xikombiso. Nkulukumba Muntana, a ni ri hi nawu mi ri yini, i Botsoli ma i Soli i mani, kambe i Lucky Montana. Lucky Montana i teke vateki va mahungu, a tshama na vona, a themendhela nkulukumba wun'wana wa switifiketi swo ka swi nga hanyi. I gweviwe 15 years sweswi ni vulavulaka na n'wina. Na se na loko no lava ku mi joyina, ni mi joyina njhani mi kha mi hlengeleta vanhu vo ndla sweswo? No, Lucky Montana i xidyondzeki, ntukulu wa ka Makhuvele, u na vuswikoti. Loko munhu a ta na switifiketi, a mi swi tiva ku Paul Jordan a nga ri dokodela, hambi the late ni nga ta ka ni nga va vuli mani mali, a va mi tiva ku n'wina dokodela, a va nga ri dokodela. Mali mi kuma ku munhu loyi u ve ri vuya koho xikolweni, xilungu na swilungu na ntirho wa tirha. Loko a ta ka n'wina hi ku mi hava lexi xa ku popola hi xona, mi nge swi tivi ku sweswi mi le ku vulavuleni ka swilo swo ka swi Mara dokodela Jordan a va nga thoriwangi hela, a va thoriwe hi mani? A va fambafamba na vona ti va president va la tikweni, va ya matikweni ya le handle, va ya hinkwako, va foyina malebvu lama ma Mara botlaki a va thole mina leswa botlaki phela, botlaki a va lo va thola hi vo CEO, hi vo loko a vulavula swi helela hi yena. Loko no mi byela ku hi ta nyizela luya, loko munhu a ta na maphepha ende na mintirho ya yena mi yi vona na ti-CV ta yena mi ti vona ku layisense leyi u yi kumi hi Sunday, loko ku ve u reverse truck yi huma laha yi fanele yi nga humi kahle, swilo hinkwaswo u endla kahle, u ti na license, ni nga themendela. Mara loko swi va kumeka ku yi kumi hi Sunday a va nga tirhi, a swi nge vuli ku mhese na nandzu a ne a tirha, mara hi nge thyakisi vito ra motana hi ku tshama u thola munhu wa wrong. A advertise ti-post, vanhu va apply, a va banele ka interview, kambe loko swi kumeka ka swi nga tangi hi ndlela ya kahle, hi nge lavi ku thyakisa swidyondzeki. Motana, Koko, Brian Molefe, Jimmy Manye i swidyondzeki leswi tlulaka lavo ka va nga hava na ti-tertiary level, va nge le palamende va themendeliwaka va valungu lava. Nemetweni mawa nemetweni a hi kume nhlokomhaka ta mahungu ya awara ya 1. Hayi, loko mi ze mi khoma sweswi se hi le ni lava hi dzikanyana hi nghena kwalano ne SACP, ANC, vuxaka lebyiwani na ku ya mahlweni hi ndlela leyi. A hi yenini ka sesi Lilian Hlabangwana, va hi byela ku mahungu ya misava ya awara ya 1 ya ta va ya yimise ku yini. 0860 002543, a hi yeneni ya sesi Lili. Elois Richard, Vleifontein, Musina, ku ya fika eBeitbridge. Hi na wena hi 91.9 FM. Munghana Lonene FM, makombandlela. Andlala mavonelo ya wena u chuchekile. 0860002543, a hi ku timingisi Munghana Lona FM ti ri namuntlha. Sweswiwani ka nkarhi lowu ni kombela hi dzikanyana ne loko hi dzikanyana sweswiwani hi vulavula hi timhaka ta vuxaka kumbe ku nyakapfala kumbe leswi kombaka onge vuxaka bya SACP na ANC byi nga va byi kha byi ri kusuhi na ku nyakapfala, hikokwalaho ka ku va ku hetelele ku va na ku simekiwa ka GNU. Kumbexani loko hi kha hi anamisa miehleketo, kutani hi ta va hi kha hi lemukisana, hi dyondzisana, hi vulavula hi tipolitiki hala ha ri ku weni la se a dzika la se na ta mi komba ku hi khome vayingiseri va njhani ka Afrika wa Vulavula, mi kota ku va twa ku vanhu lava va nghenaka la i vanhu lava va nga va landzelaka timhaka ta tipolitiki ku fika kwihi hi ndlela yaleyo. Se i 0860002543, hi vulavula hi timhaka leti ta hi ndlela yeleyo, hi twa ku mi angula mi ku yini n'wehe mhaka leyi hi vulavulaka hi yona. Sweswi ku na GNU, hi nga va kha hi hemberiwa sweswi, mi nge hi le ku hemberiweni xiswona, kambe wa swi vona ku swin'wana swi le ku ndlekeni. A ni tivi kumbexani swo vona hi mehe, mara loko ni langutini na swi vona swilo swin'wana swi le ku ndlekeni. Maphorisa va le ku khomeni, va Hawks va le ku lavisiseni, SIU yi le ku tirheni halaya, timhaka ta ndzawulo ya xikaya ti le ku landzelerisiweni. I swin'wana swa leswi kotaka ku swi vona ku oh, okay, ku na swin'wana nga ri swa le khotsweni le ku na ku ndliweni ti-raids. N'wameri yini wo sungula hi lowu nhlekani? Anhlekani Botpheka, mpfukile? Papa, mina hi pfukile ngoba. Chauke la ka Bungeni. Inkomo, papa. A vona mhaka leyi nga le ka yona SACP na ANC laniwani, ku na hi xilungu va ri ku na motor behind. Loko va swi xiya ni le ku vulavula ka swin'wana swa kahle ngopfu. Loko va swi xiya ku na lava va swi vonaka ku ri loko vo ka va nga hlohloteli ku ri va endla onge GNU a yi le ku tirheni, ku ya za ku fika laha na vona va nga ta fika va wela ndzhopeni, tanihiloko van'wana se va sungula ku gweviwa matolo. Ma swi vona ko va na nhlohlotelo wo karhi va vapolotiki ka minhlangano yo karhi leyi nga ta ka nga yi boxi, yi ta ku hi leyi ku vo n'wina endlani 1 2 3, because hey, phela laha ku na xikwekwe le phambeni, xikatsani lexi a ku hi phaseni hinkwenu, so va lava zama ku disturba and a va nga ha swi koti. Ma swi vona loko ni ta vulavula ro hetelela sweswiwani, Botpat, a ni nga lehisi ngopfu. Ku na phati yin'wana yo karhi leyi ni nga ta ka ni nga yi vuli, vumundzuku bya yona a byi ya helo, because yi le ku disturbeni, a yi la ku ta pfuna rixaka, yi la ku ta disturba leswi nga le ku endliweni hi GNU, hikuva yi hlangane na ANC, yi hlangana na tiphati letin'wana. Botpat, inkomo. Na hambileswi mi nga yi vuleku, loko mi ku yi le ku disturbeni, mi vula ku disturba ka njhani? Yi le ku disturbeni hikuva na ntirho lowu nga le ku humeleleni loko GN yi hlangana na tiphati letin'wanyani ka leswi swi nga le ku endlekeni swa vukungundzwani, swi nga le ku humeleriseni swona, because loko mi swi vona sweswi, for example, ku hala va nga kona KwaZulu-Natal, ka hala va xigevenga xi tshwa va beni maphorisa. And a jele sweswi kha ni vula ku swona makhotsweni va le ku va nghene hansi, va le ku nguluvanyeni. Un'wana u fambe 50 years etolo, so va ha to lambela botpet. A ku na khwati leri nga ta sala sweswi hi mhaka ku hlangana ka tiphati leti. Na mitwa. Danki. 0860002543. Nakona ka Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM. A hi amukeleni un'wana muyingiseri hi loyi nhlekani. A ka ha ri na munhu laha. 0860002543 i nomboro leyi hi tirhisaka. Mi nga kandziyisa rito ka 065 744 3911. Un'wana muyingiseri, a hi amukeleni un'wana muyingiseri, hi twa ku ye angula a ku yini. Enhlekani, mi amukeleni ka Munghana Lonene. Ayi, good. Papa. Minjhani? Hi pfukile papa, mina hi ngo vona. Loko hi langutisa vuxaka lebyi bya ANC na SACP, lava SAPC P va ngo no, vandla leri ra ANC va ri langutisa ku ri va ri tirha na DA, va ka va komba president la nga rhangela vandla leri ra ANC, hikuva a tirhisa a fomile na nhlangano lowu wa GNU. Loko mo langutisa, swi vula ku SACP a va twali ku vavhoti va te yini, lava va nga ha ku vhoteni ku va te yini. Loko minhlangano leyi a yo vona yo tivutisa swivutiso endzhaku ka ku vhota ku kahle kahle vavhoti va lava yini kahle kahle, a va ta kota ku va swi twisisa timhaka ta GNU. Yi is black and white, black and white. Hi leswi hi lavaka ku tirhisiwa swona laha South Africa, ku swi nga yi hi ku u huma ka phati yihi. Vavhoti vo lava ku korokeliwa ntsena, a va lava ku ta tiva ku na ku u huma ka phati yihi, ku ya swi endlisa ku yini. Vavhoti vete fambani a palamende mi ya vulavula hi ku hi korokela ntsena, hi leswi va lavaka swona vavhoti. Mara loko u ku loko mi vona i EFF yi ri a yi swi lavi ku yi nge tirhi na ANC, hi ku ANC yi teki DA, DA na yona ya bayizanyana, hi ku yi ri na hina a hi nge ngheni helo la ku nga na EFF. Ivi MKP na yona yi ri loko mo tirhisana na DA a hi nge ngheni. Se ku ri ku vavhoti veri swi vula a ve se va twa ku vavhoti va lava ku hi tlhela hi hlangana na vona le loko se hi ya vhota futhi. Hina hi lava ku a ku yi ku ya tirheliwa vaakatiko ntsena, ende mi va mi basile, ku nga vi na vukungundwani, ku nga ri na swilo leswi hinkwaswo leswi endlaku ku vukorhokeri byi nga fiki evanhwini. Hi swona vavhoti va nga vula swona sweswo. A va lava ku no a wu lava ku ta tirha na mani, a ha lava ku u tirha na mani la South Africa. Khalanga. Na mitwa. President wo sungula wa tiko leri, Nelson Mandela, u te, "I have fought for black domination and I have also fought for white domination." Hileswaku loko valungu vo fambisa va tshikelela van'wana, hi swona swi nga ta onheka. Vanhu va tima na vona loko va nyikiwe tiko ivi mi tshikelela van'wana hi ku ka mi nga va korhokeli, hi swona swi onhekaka kwalaho. Leswi a swi lava ku i black or u white. Na ka mitwa. Vukorhokeri a hi lavi thala ka vukorhokeri. Na mitwa. U lava ku tiko ra South Africa ri ya ra korhokeriwa ntsena ekhala. Na mitwa papa, na cancer. No, hi swona. Inkomo le hi swo swi endlaku ku van'wani mitwa wa ku GNU a hi GNU coalition, ku va ta kota ku ANC yi tirha na DA. Kahle kahle ANC a yi tirhi na DA, ANC yi tirha na DA, PA, Good, Inkatha Freedom Party. Na leswi swo va mihleketo na ku vulavula ai. 0860002543. Nakona ku ya Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela. A hi ku timingiseri wa mehe ku angula ku yini. Ku na timhaka leti mi nga va ku mi ti khomini, hi tirha hi dzikeni la ku languteni timhaka leti ta ANC, SACP. Loko mo languta Youth League hi matlhelo hinkwawo, ku nga va ku ri Young Communist League, ku nga va ku ri Youth League, hinkwavo va tikomba ka va kambe vandla ra ANC a ri tirhi na DA. A hi swona sweswo, handle ka loko ku ri kumbexana loko ni nga swi twisisi. A ri tirhi na DA, ri tirha na DA, PA, Inkatha Freedom Party, UDM, mavandla laman'wana, Good, sweswo. Se hikokwalaho ka yini ku susumetiwa mhaka ya ku ANC yi tirha na DA? Ku lava ku fikeleriwa yini? A hi amukeleni n'wana lowu mingiseri nhleka. Papa. Mpfukile. Hi pfukile hi nga vona papa. Hi pfukile. Ha khensa. Ho nghena hi ku twa timbilu se ti vava manje. Aye. Laha ku yo gumiwa chukela. Lava nga guma chukela ku na lava nga tiphumunda va nga tikombi. Ku na lava nga sala va xipini ku guma hi matimba. Ni vula leswi mhaka yini? Loko mo swi languta kahle ko vhikavhikiwa hi ku se ximoko xi le ku tlangeni sweswi. Ku vula ka July a ku va nghenele hi ximoko kasi va nghenele vona. Hi mhaka ya ku vanhu lava ku le ku lweliweni ka ku GNU yi nga tirhi kahle hi mhaka ya ku yi le ku vhumburiweni ka swilo. Fela a ni voni swin'wana mina. Hi ku loko mo swi languta kahle mi nge pfalapfali la mi swi vonaka ku ntirho se wu le ku tikombeni. I khale ANC hi nga yi voni ku yi tirha yini. Mara since ku nghene ka GNU leyiwani ma swi vona ku le ku tirhekeni. A hi swi tivisa ku yini ku yaloyi a nga katsiwa hi nga timotani a nga na tona ti-qualification. Vanhu namuntlha ku humelele valeni. Se ni lo twa ku vava loko ni swi vonisa leswiwani. Mawuwani loko ni n'wi langutile a ni tiva ku munhu wo vona ngopfu mara hayi ingaku swi kona a nga swi dya. I kona a nga phema kona a nga ta defendisa leswiwani mo defenda leswi nga rivaleni. Kambe i yini xi nga rivaleni sweswi? I yini xi nga rivaleni ku va ri tatana Soli Mapaila va van'wana va lava va kha va ku he swi swa khale ka President Zuma a swi fambi kahle, sweswiwani se xiyimo hi lexiwani ANC yi tirha na DA, leswi swi tikomba ku ngeti swi le ku vileriseni tatana Soli Mapaila kumbe na SACP hi ndlela yeleyo. Se xivutiso ku ta va ku ri ku hi swihi leswi swi nga defendekiki la? Papa Soli Mapaila a vo yima xiporweni va lavaya loko mi va langutile n'wina leswaku se xitimela xi ya ko hala va nga kona ku xi nga fika xi va tlumba. Loko mo yingisela kahle swi nga se heta nkarhi wo ya kwihi mi tata ku Soli Mapaila i le ka MK. A ka MK vanhu lava nga ka MK hinkwavo lava nga boxa. Ma swi vona? Lava nga ku lavisisiweni ntsena. Se ya ha ri phati yaliya. Hi ku hinkwavo lava nga ka MK loko mo za mi twa ku i ya ka MK swi tivile ku i na papa nga ku n'wi landzeleleni. Se GNU leyiwani va yi chavela sweswo ku kwale ka MK swi nga endleka mi nga ha swi koti ku va thinta hikuva se va tele manjheni. Va fana na mafurhi na mala ma nga tata tiko leri. Hi ku na vo hi nge he va koti. Se na kwale ka MK va le ku hlengeleteleni ku sukela kwale enhlokweni ku bolile ku ta fika ncileni. Se i ncini xi nga ta leva tikweni leri? Mara ni xixobola ni mara mi xi vona hi xivungu. Se mara loko mu ku suka nhlokweni ku va ku bole yini hi ku vanhu van'wani va lava mi nge va borile a va na nandzu, a ni tivi ku va ku bole yini. Mara tima lamo bot mara loko mo languta ku suka ka president i na papa hi nga ku n'wi landzeleleni. Oh ya, swa papa ya ni nga mitwi ya. Mi ta na vona hinkwavo mi kha mi va landzelela. A hi vangani va nga basi. Why yona yo khetiwa hi lava nga na milandzu ntsena? Mi ri a hi vo tala va nga basa. Hi vahi lava va nga ha papa loko n'we mi kha mi mahlela? Kwala ka MK. P. A ni n'wi voni na wun'we. Oh, ku hava. Hinkwavo va na swipapapapani va fambafambaka na swona. Swipapapapani swi nga tata ndhawu liya hinkwayo. MK yona hi yoxe a yi tshamisekangi. Ko va ndhawu ya ku ya ku tumbeleni. A mi kha mi vutisa un'wana kwala hi to cha ku boxa hi ku swa hi khumba. Ku va yisa ku yini kwale ka MK mi ta swi vona ku a vo ya hi ku swi lava i xiyimo. Nyametweni. Kumbe ta vikeleka loko ni ri leyi. Nyametweni. Inkomu ba. 0860002543. Nakona ka Afrika wa vulavula. Mina ni la ta mi byela ka ha ri sweswi namuntlha kwala. Ku hina timhaka ta tipolitiki ta tiko leri a ho ti tiva ni kambe ha ti landzelela. Matsundzuka siku lero loko hi kha hi bula la hi ku ANC lekgotla ya le Mpumalanga yi ri ku fanele ku langutiwa leswi na leswi ku tlhela ku langutiwa na ku ringana ka loko premier ku ri wa xinuna, ti-MEC ti fanele ti va yini? Ti va 60 wa ti-percent ku va vaxisati. Matsundzuka hungu leri nghenaka sweswi hi leri. A Mpumalanga tatana kumbe Premier Mandla Ndlovu va ndle xitiviso xa ku hayi, loyi a n'wi susa, loyi hi n'wi yisa hala. Hi mhaka yini? Hi ta twa hi vona. Ta dlaya muhumelerisa valava vo Premier, kambe loyi ni nga na ku tshemba ku hi nga n'wi kuma emuteki wa mahungu wa Nhlangano wa Haxi wa Afrika-Dzonga, hi ta n'wi kuma, yena ta hi byela ku cinciwe va hi kwihi. Kambe Premier i un'wana wa vayingiseri va nongonoko lowu. Hi byeleni hi ni ndava mi ndle cabinet reshuffle, Premier. A mi hlwelangi he vanhu, kambe hi amukeleni un'wana muyingiseri loyi. Nhlekani. Kalanga, mpfukini? Papa mina, hi pfukile, hi nga vona. Awa, hi pfukini. A khensa. Ha ho ti caca, ho ti landzelela, u fana na mina Mahlawulo, ho ti caca no ti landzelela, because ni zamile ku ti caca ni ku ni ta tikhoma no a ni tshama ni tikhoma na sweswi tipolitiki ta tiko rero. A mi fanele mi tikhinga kunene. Loko mi tikhinga kunene, mi ta tikuma mi ba hi lebyi mi loko to ti kha ti ta ya hi ku loko caca mi nge tikumi. Ta rheta no mati va ti rheta hi tindlela to tala ngopfu. Loko ti vona ongeti va le ku ti lavalaveni, ti le ku tshweni, nkarhi wun'wana na wun'wana va nga tshika va ti yise jele, ti ti sungulela party la. Loko ti ti sungulela party la, ivi swikandzala leswiya ya ho swi komba hi rintiho. Mara yaleyo a no endla ni yi keca mani, a ni la ku phewela ka yona khalanga, ni la ku phewela ka leyiwani yo fambisana na yona. Ni nga vula marito lamawani khalanga, ni ku loko mo ni hundzisela hungu leri ka mufambisi wa xitici namuntlha, ni ku khalanga na team ya yena, ku nga Nkindane la, minkarhi yo tala hi le ku tshameni karhi hi vulavula vusiku na nanhlikani no va le ku tirheni ka nongonoko luwa. Nongonoko luwa ene wu basini, wu endla leswaku laha tikweni hi heta, more special ka team ya hala Limpopo and the others. Loko hi fanele hi ri na ti-problem, hi fanele ti solviwa, un'wana na un'wana hleketa ku tsutsumela ka Pat Khalanga. A hi khale ngopfu na ha ku twa un'wanyana kwala ka Munghana Lonene kwa a ku ri no ni lahlekeriwe mani, ni hlongoleriwe timhakeni ta masi ntirhweni, ivi a tsutsumela ka Pat Khalanga. Ivi un'wanyani a ku ni lahlekele hi swakudya, va mfumo wa Limpopo yindlu a va nyikangi, ni tsutsumela ka Pat Khalanga. I think vanhu lava nga tsutsumela ka Pat Khalanga is a lot, va tele ngopfu. So leswi dewe va nga tarisa xiswona, a ni la ta ku mi ni hundzisela hungu leriwani ku mufambisi wa xitici Khalanga ha swi twa masiku lama hinkwawo na team ya vona va le ku tirheni, ku nga Nkindani, kambe i ncini lexi hi va khomisaka xona ku va hlohletela leswaku va endla ku ntirho lowuwani wu kota ku saseka va hayi, hey, va hi holela, ha hola loko n'hweti hela. A ni swi heta ha muholo. Oh, so sorry. Muholo hi wona na wu twa, kambe loko hi langutile onge a swi ringananga ku byela munhu Khalanga mu ku danki, na loko mi nga n'wi nyikangi mali, mi tirha mhaka yikulukumba ngopfu. That's why ni ku namuntlha loko a swi endleka, a ni ta ku vayingiseri va Afrika wa vulavula, a hi fomeni MNU, leyi nga Munghana Lonene National Unit, ya ku vona ku vanhu lava nga ku tirheni ka radio leya hina ku hanya ku ya mahlweni hi ri yini hi vona. Loko ku ri hi ku swa endleka, a ni ta ku loko peluka vo tshika va kume nkarhi, a ni ta ku a va ringeti ku hi hlangana or hi vulavula, hi vona leswaku Khalanga na team ya vona na vona hi heta hi vula xan'wanchumu, ku va nga tshiki va hi tshika moyeni. Nkarhi yin'wanyani va ku machangani lama hi nga ku ma tirheni, hi nga ku ma pfuneni left and right, a ku na nchumu va xi vulaka hi hina onge. Se mi vula ku yini kwalano? Mi vula ku mi la ku ndla njhani? Mi la ku mi la ku hi hlengeletela? Mi la ku titwa ku yini? Na ti va hi hakela mungisi. Kumbe hakela, hi twe ingaku a swi ringanangi Khalanga. I think hi nga ni ri team ya vanhu, ku na nkulukumba wun'wana wo fana na Mugayo kwalani, i kombise ku a swi ta swi ri kahle ngopfu loko ho va na ku loko tshika ku ve na nkarhi, hi kota ku mi khensa, hi kota ku vona leswaku na n'wina mi kota ku tiya siku rin'wana loko mi karhi mi ta ntirhweni, mi ta hi nkhikhi, mi karhi mi tiva ku vayingiseri va mina va ni rhandza, na xitichi xoxe xa ni rhandza. A ka lembe ra 20 mani mani xi tshame xi ni khensa, xi ni nyika swo fana na leswi. Yes, tinqambi ha ti vona ta karhi ta khensiwa na van'wana na van'wana ha va vona, kambe loko hi languta ongeti ka mina Mahlawuli ni ri vona ongeti swi fanerile ku Khalanga hi va bela mavoko hi ndlela yo xiximeka na team ya vona, ku nga Ncindani, leswaku a ku ve na mindzuku na mindluwani loko va hleketa ku va la ta lan'wa va ya ka Phalaphala, va twa va loloha because of vatirhi va vona va va rhandza. Tihungu leriwa ni rhumeleni rona, ni rhumela ka mufambisi wa xitici. Loko va twa onge ti mufambisi wa xitici ri ta va ka ri tika, ni ta rhumela nambara ya mina, mi ngo ni tlherisa ka muhumelerisi, ivi hi kota ku tshama hansi hi vona ku i ncini hi nga xi endlaka ku vona leswaku Khalanga loko va ta ntirhweni na team ya vona va nga lolohi, va twa ongeti a hi le ku va voneki, va le ku tirheni. A hi khale ngopfu sweswi Khalanga, hungu leri ni nga ri twa vo ringana 4 va karhi va ku no ni ta ku yela aka Khalanga, a va ri ta ku yela maphoriseni. Ni ta ku yela aka khalanga. Khalanga i ta ku solva. So in other ways, a hi ti dyondziseni ku appreciate. Inkomu. Nemetweni. Ey. Ha mara ve le ku swi tweni muhumelerisi, ve le xibazanini sweswi muhumelerisi va tshame. Mi tshame hi kwihi kwalano kambe muhumelerisi mufambisi. Hayi. Hey, e va ka hina. Loko mina ni nghena ka nongonoko lowu, ni komberiwile ni tlhela ni byeriwa ku a ni ha ku hakela khalanga na ku Se va ku hayi loko ku ri ku ha ku hakela se swi vula ku lavan'wani a va ku hakeli, we hakeriwa hi hina. Hi swona ni tivaka swona. Mi la ku swi mi la ku ndla yini n'wina van'wani va ka hina? A hi sweswo ta jika kwala mi ku khalanga xaviwini. Ene na hi la ku xaviwa hi ku hina hi tsakisa hi sweswi loko ni vulavula un'wana na un'wana a chuha. Loko no sweswiwani hi la ku vulavula na swimanimani a chuha ku hambi ya vulavula yini. Encindana a hi kumeni un'wana muyingiseri hi twa hi kuma un'wana muyingiseri la enhlekani 0860002543 nakona ku Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makombandlela va ri ha na mina ni yima na yona muholo a hi nchumu ha donate a ku pfuriwa account mina mi nga ni katsi kani mina mi nga ni katsi mina mi nga ni katsi a ni kombela loko ku ri na n'wana nga na mihleketo ya muxaka lowuwani mi nga ha ti moyeni yi vulavuleni kwala mi yi vulavula kona la a hi vulavuleni timhaka leti hi nga tela to laha hi ku tani ma swi vona swa olova hi ndlela yaleyo a hi amukeleni n'wana muyingiseri loyi nhleka. Ahe bote. Papa mina minjhani? Hi pfukile minjhani khulu mina. Ah ya khensa swinene mani ku va mi tinike nkarhi mi hi bela riqingho mi ri yini n'wina? N'wana mhani hayi ni kombela ku hindzisa swin'wana leswi ni swi vonaka ku nga ri ka politiki ya nyamuntlha ku ve na leswi hi swi vitanaka paradigm shift in terms of the ethics and moral. N'wana mhani I think if i ri murhangeri loyi a yimaka na ntiyiso a nga upright a lava ku va a endla kumbe a vavisa vaakatiko more especially the down roaded na lava nga tihluphekela i ta hundzuka nala a xikarhi ka ti-peers ta wena because i fana i va i ri munhu loyi a yimaka na vanhu vo karhi, group of people lava vona va nga tiyimisela ku by all cost, by hook or crook va fanele make sure na loko se a suka laha xitulwini lexiya va fanela ku va accumulate wealth yo karhi at the expense of the people. Ni vula leswiwani Botpet swi ta njhani swi leswi swi loko ku ri ku mpela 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 ti-ethics na ti-morals are not eroded endzeni ka vurhangeri bya hina ka tiphati hinkwato. A ni la ta hlawula phati yo karhi but ko va ka phati yo karhi sweswo va obvious hi Xitsonga va swi vitana i nga ri ko va xikonyololo ku mo hina hi xi endla so hi vona ku swi ta ku yini a ni va mihlongorini le vuya ni ta mi nghenisa haleni because by then I was the leader. Mina na n'wina hi swinyenyani swa tipapa to fana tanani haleni irrespective yo vanhu lavayani ti-characteristics ta vona ti njhani na ku ti-finding somehow ethically or morally they were found wanting somehow in one way or the other. Va vitaniwa ka xivala xin'we va ta gang up against leswi a swi fanele swi teka tiko swi ri yisa phambili and then i ti vitana party. Hambi mo languta ka DA ku ni twa sweswi not so long a va kha va vona ku ka department ya agriculture Steenhuisen i appointe hambi i murhangeri nkulu ka department loyi na yena a nga ku nga na swivutiso swo tala hi yena munhu yaloye. So it's not about whether it's capable or able or i dyondzeke ku fika kwihi, but for as long as wena i align na alliance na vanhu vo karhi va nga na matimba, then wena swa wena swi ta ku fambela kahle. No wonder tiko ra hina ri teki direction leyi yi nga teka yona today, because hi ri vaakatiko na ti-voters ta South Africa a ha ri na confidence ka varhangeri va hina at all. Mi ta ka manana loyi sweswiwani a rhangelaku ndzawulo ya justice. Swi tiveki khale ku. Ku na swilo swo karhi swi nga endleka leswi a fanele swi nga endliwangi hi ku ya hi nawu. Hi ku ya hi nawu, hayi kumbexani hi maveriveri, hi ku ya hi nawu, they were never supposed to have deposit mali ya masipala ka bank yo karhi, because mali ya masipala a yi endli ti-profit. It's not there ku va yi fanele yi generate ti-profit. It is there to serve, yi fanele to serve the people in terms of service delivery. Yona ya depositiwa, vanhu va kha va xota vukorhokeri, ti-service providers ti nga ri ku hakeriweni, va ha rindzela ku yi va na mintswalo. Ncini sweswo? And mitswalo leyi a yo humelela overnight, botet mali liya loko ku endliwa budget vote, va ku ka Malamulele ku fanele ku ya mali, ka masipala yo ka Malamulele ku fanele ku ya mali yo karhi, hi ku ya hi leswi hi ti-IDC leti va nga ti endla, hi swilaveko na ti-priorities leti nga endliwa laha ku so far a hi prioritizeni 1, 2, 3, 4 by this financial year, hi fanele hi va hi heti swo karhi. Ivi budget vote yi ta ku okay, hi ta allocate mali ya so ka masipala A, ka masipala B, hi ta informed by leswi swi nga le phambeni ka vona. Ivi munhu loyi a nga executive mayor a decide ku a teka against va yi vitana municipality finance, va yi vita le Financial Act leyi yi alelaka ku i nga endla swilo swo karhi hi mali ya ka masipala hi nkarhi lowu wu rhandzaka kumbe u nga wu rhandzeki, mara swi ka swi nga ri in line na that Financial Act ya ka masipala. So ivi va teka mali liya, even na hi ku ya hi Reserve Bank Act, a yi pfumeli ku i fanele teka mali leyi which is meant for service delivery i ya yi deposita ku wena you want to accrue ti-interest letiwani on behalf of money, i tshova nawu, i endla swilo swa wrong. Mara se ivi vanhu valavo ku va na xikombiso xa ku loko i endla swilo swa wrong aka vaakatiko, or loko i tshova Financial Act, Financial Management Act yo karhi, i kha i ri wena i overseeyaku ndzawulo yo karhi, i nga ri siri hi kona i kota ku i kuma promotion. Bopet i message leyi u kumaka ku the more i endla swa wrong, you get elevated to the highest position. Na metro. Sweswiwani ni teka mhisi, ni yi gadisa timbuti, ni ri wena mhisi i ta rindza timbuti leti. Ku ri ku yesterday mina ni kha ni hlasela timbuti letiya ti nga laha xivaleni. Emetrweni. Loko ni ri an overseer ya justice department, and ku na papa ro karhi henhla ka mina, and ku na case leyi nge le ku fambeni sweswi ni vulavulaka na n'wina, and ka case liya na mina somehow, whether na swi lava or a swi lavi, because the vito leri va nge VBS na timali ta money trail. Na metro. Mani deposit mali yo karhi aka yini, i ya ku i ya ka mani, yi withdrawa ti-interest letiya, twanani, ti-interest letiya ti ya ka munhu wo karhi, ivi a xava coffee shop a Sandton, a ta vuya a ta vula ku i loan. Ni kombela ku vanhu lavawani, ni kombela ku a va hi tekeni serious loko ku ri ku va lava hi va teka serious. Na metro boti mani kuma mahungu, ni khenseni nkarhi wan'wana. Amen. A khensa mahungu ya misava hi laho hi nomo sesi Lilian Hlavangwana. Sesi Lili, hi sweswo mingisero Munghana Lonene FM, i 11 timinete yitsene yi bile awara ya 13, i nongonoko Afrika wa Vulavula ka Munghana Lonene FM. Hi na minkarhi hinkwayo loko hi kha hi haxela nongonoko wa Afrika wa Vulavula hi ri La a hi sukeli mhaka nje, hi ku tisela vativi va ku hlelela yona. Hi yo mhaka hi ri na muteki wa mahungu wa Nhlangano Vuhaxi wa Afrika-Dzonga loyi a nga rhurheriwa etindlwini ta vuhaxi a Mbombela, Nhlamulo Mabasa. Hi bule na yena hi twa ku he va ri Premier Mandla Ndlovu va ri ku endleke yini. Nhlamulo, nhlekani. Nhlekani, Butphephe, nhlekani ka vayingiseri. Loko hi kha hi vulavula na n'wina, mi va mi ri kwihi? Mi va mi ri le a garage hala hansi, a ground floor, kumbe mi va mi khandziye switepisi mi ta hala? Mi le hi kwihi kwalano a ka tindlu ta vuhaxi? Hi le tihofisini ta hala haxaka ka leswa mavonakule. Oh, okay, a khensa swinene. Mi ri hungu rintshwa hi leri ri nghenile, Premier Mandla Ndlovu va tise ku cinca, ku endleka yini? Premier Mandla Ndlovu namuntlha va tivise ku cinca loku nga va kona ka cabinet ya vona kumbe ka executive ya vona, laha va nga cinca ti-MEC, va cinca MEC wun'we, loyi a ku ri Fidel Mlombo, loyi a ku ri MEC wa Sports, Arts and Culture, ivi se va n'wi replace hi manana Leah Mabuza, loyi a ku ri meyara eMalahleni. Ku cinca loku ku landzelela yini? Hi ku ya hi Premier Bootpet, loko mi luka kahle, a tin'hweti leyi nga hundza a ku ri na nhlengeletano ya lekgotla, laha loko hi nga vulavula na Premier va nga hi hlamusela leswaku ku ta va na ku cinca ka cabinet, tanihileswi voho va nga ni nga vula ni ku i swihoxo. Kumbe ku rivala loko va thola va MEC lava nga kona, lava va ri kona, tanihi leswaku ri 5 wa vaxinuna, 5 wa vaxisati. Se va hlamusela leswaku aka province, hi ku ya hi ti-policies ta vandla ra ANC, va hlamusele leswaku aka province leyi u kumaka premier tanihi voho Tatana Ndlovu, ku nga munhu wa xinuna, ku fanele ku va na 10 wa ti-MECs. Ka 10 ya ti-MECs leti ku fanele ku va na 6 ya vaxisati na 4 ya vaxinuna. So Premier Ndlovu aka cabinet ya vona leyi va nga yi tivisa endzhaku ka ku va va tivisiwe tanihi premier, a va thole 5 ya vavanuna na 5 ya vavasati. Se NEC yi va lerisa ku a va tlhelele ndzhaku va cinca xiboho lexi a va nga xi endla. Hikwalaho va fikelele xiboho lexaku va kota ku susa Tatana Fidel Mulombo, va veka va replace hi Leah Mabuza. Ku cinca loko a ku na swin'wana handle ka sweswo, hikuva ni minkarhi yin'wana mi kuma ku va ku ha loyi se yi nga ri voyamela tlhelo leri, loyi se yi nga ri venga, a hi sweswo, swi susumetiwa ntsena hi leswi mi swi xaxameteke sesi Nhlamulo. Hi ku languta ka swona Butsheti, i swona ntsena, kambe lexi nga koka nkarhi wa sweswi hi kote ku burisana na vakhosatho lava kombisaka ku vilela ku xiboho lexi premier va nga xi teka a va twani na xona, na va yimi na xona, na va xi teketile, a va swi twisisi swa ku hikwalaho ka yini ku susiwe Tatana Fidel. Va vona ingaku na khale a va targetiwa ku susiwa kumbe a va nga laveki aka cabinet liya. Se swikombiso kumbe ti-decisions leti nga teka hi premier, loko vo va hlamusela na loko hi endla ti-interview leti hi nga ti endla a ka ti-live crossings leti hi nga ti endla earlier on, va hlamusele swo sweswo ku hawa va ze va boheka ku fika laha, i xiboho lexi a xi nga olovi ku va xi fikelela, kambe a vo boheka ku va kombela Tatana Fidel ku va tshika ntirho. So mpfundzu lowu himpela va ri kumile papila ra ku va tsaleriwe va tshika ntirho Tatana Fidel, kambe hikwalaho ka sweswi leswi COSATU hi swi vulaka na leswi premier wa swi vulaka, eyi ku swi ta tikomba ku ya mahlweni ku na premier u kombisile leswaku va ha fanele va hlangana na ti-alliance, COSATU yona na SACP, va kota ku burisana na vo ku va ta kota ku tirhisana ku ya mahlweni, hi ku swi tikomba ingaku se va onhe xihlovo. Loko mi kha mi vula mi ku tani sesi Nhlamulo, ni le ku languteni ku swi tikela kwihi ku va COSATU va swi twisisa ku i xiboho lexi nga tekiwa hi vandla ra ANC, ku fanele ku va kumbe va na vito voho leri a va ri hleketa ku ra wa xinuna, ku a ku fanele ku fambe luya, ku nga fambangi Bot Vincent, hi ku Bot Vincent ka vula na swi twisisa na ku hikokwalaho ka yini va seketela va COSATU, a na ku ri secretary ya voho ka province malembe ndzhaku, se kwahala ka 2009 ku fika 2016. Se swi nga va swi ri swin'wana swa leswi nga va ku swi susumeta ku nseketelo lowu kumbe ku vilela loku va COSATU va nga na kona. Butsheti, vatswari, loko u tshama hansi i swi languta hi ku languta ka tihlo, tanihiloko hi ri kulenyana na tipolotiki, mara hey, swi tikomba ku ri na xikoho xitumbelelani lexi nga kona. Mara aka nkarhi wa sweswi swi tiva ku hi tiva ku Tatana Fidel va ri ka khosa ka SACP, mara tanihileswi COSATU va vulaka swoho ku why ku susiwe Fidel, hi ku loko va hlaya va kombisa mavito lamana, va hlamusela ku a fanele premier va sacrifice wun'we aka vanhu lava sukaka ka district ya Enhlazeni, ku hi vo va nga na swilo swo tala ka cabinet. Why ku nga susiwanga vanhu lava sukaka hala eka ka cabinet liya, ku ka district liya, handle ka ku teka vanhu lava, ku susa munhu loyi va nga n'wi susa, hi ku voho tanihi hi no affiliation, a va na timembara to tala laha ka executive. So va na swivilelo swa ku kombisa ku hikwalaho ka yini ku langutiwe vanhu lavaya, why ku nga langutiwanga loko hi languta hala premier va humaka koho, ku nga Enhlazeni, eka executive ku na four ya switulu leswi sukaka eka side leriya. Se hi leswi va vulaka swo ku why va nga langutangi laha ka district leyi vo va humaka ka yona, va yi veka ti-district tin'wana ku va na switulu swo tala. Hayi, hampela hi ta twa kumbexana vo premier va ta kuma nkarhi va bula na hina, hi twa ku va wu timele njhani loko ku ri ku na ndzilo hi ndlela yaleyo. Khensile swinene sesi Nhlamulo. Inkomo. Inkomo. Valava hi bula na vona muteki wa mahungu wa nhlangano wa haxo wa Afrika-Dzonga, Nhlamulo Mabasa, va hi nyika xifaniso xa hungu leri nga nghena hi ndlela yaleyo. Sweswi vula tani va ri muchaviseki fana Vincent Fidel Mlombo, lava va ri holobye wa timhaka ta mitlangu kumbe MEC wa timhaka ta mitlangu, vutshila na ndhavuko eMpumalanga, va vuye va nyiza ka xitulu lexiya endzhaku ka loko premier va cince matshamele ya executive hi ndlela yo le. Kambe ke timhaka ta Nhlanzini, ku hikokwalaho ka yini ku nga hungutiwangi kwahalaya, ku tikomba. Ku tikomba alliance leyi kumbexani onge ti yi nga va yi ri na swiphiqophiqo hi ku vuxaka lebyi nga ri bya ha ri kahle ngopfu. Loko un'wana a khoma laha un'wana swi tikomba a ni tivi ku swi tikomba kumbexana hi ku mi ni tiva alliance leyi yi khomanini man, SACP, ku nga South African Communist Party, na va lava Congress of the South African Trade Unions, COSATU, ti va va khomanini na ANC lero ra ku a swi nga fanelanga swi tikisa swona leswi. Kambe hi sweswo mingiselo Munghana Lona FM, nkulukumba lava hi bulaka hi vona va nga susiwa ka xitulu a ku ri matsalani wa COSATU hi 2009 ku fika 2016, hi ndlela yaleyo, naswona i xirho xa Provincial Executive Committee eka, naswona va tlhela va ya the South African Communist Party yo hi ndlela yo yoleyo. I 20 timinete ku bila awara yan'we. Hi teri la ka xiphemu lexa vumbirhi lexi hi lava ku vulavula hi timhaka ta n'we mi tirhisaka nhundzu leyi hi xavaka hi mali ya hina ya xibalo ani hi lava ku languta mhaka yo yeleyo. Se hi ta vulavula hi yona hala ya ntsungeni wa hafu ku bele awara yan'we endzhaku ka nhlokomhaka ta mahungu. Ni lava ku hi bula yo na n'we mi tirhaka ka EMS. Ni lava ku bula na n'wina loko ku ri ku manitwa uniform ya n'we yi hlakarile ka mi, kumbe ni vona vanhu vo tala va mbale swimbalo swo basuluka, ene sweswi se yi nga ya rihlaza. Wa vona munhu a mbale ximbalo xa green xo basuluka, swi endla ku hi nga tshembi ku hambi sweswi va ta ku va ta hi teka hi ta fika hi tshunguriwa kahle kwale va hi yisaka kona. A ni ma ti vona tinese ti va ti basile, ti mbale, van'wani va mbala swo basa ntsena, ene na vo tinese masiku lama se va le ku yeni ka tlhelo rin'wana ro ka ri nga ri kahle ra swimbalo swa navy blue. Mi le ku taleleni ngopfu ka navy blue. A yi saseki navy blue ka ma n'wi vona, mara muongori a mbale ximbalo xo basa xi ri na ti-epaulets lata to tshuka, ivi ei a ku tiri kota. Hambi wo vulavula hi ku ei a la ta ku hambi wo vulavula hi ku basa vanhu vo tala. Ni teka ti-voice note ta n'we, ivi hi ta kota ku twa tinomboro letiya, kumbe hi ta kota ku twa n'wangulo wa n'we eka timhaka ta switirho swa mfumo. Sawubona, molweni, hello, dumelang, xewani, rothani, a wowi wena u ta swi vona loko n'hweti leyi fika emakumu ndzi ta va ndzi tiva ku xeweta hi tindzimi hinkwato ta laha kaya. Munghana Lonene FM u tlangela n'hweti ya ndzhaka na wena. #INdzhaka ya hina, a hi yi tlangeleni. Munghana Lonene FM, makombandlela. Rhumela nkandziso wa rito ra wena hi WhatsApp na Telegram eka 065 744 3911 sweswi. GNU. GNU i mavandla lama ya nga hlangana ku vumba phati yin'we leswaku va kota ku tirhela vaakatiko. So mavandla lama nga wona ya nga huma ya yima tlhelo va ku a va yi ngheni ya GNU ma tiveka. A hi va tshikeni va ndla leswi va swi ndlaku, kambe vaakatiko a va tiyisisi leswaku ri la ka GNU na next time a hi vhoteni, hi vhotela GNU ku nga ANC, ku ri hi yona hi nga ku swi voneni leswaku yi le ku tirhele ka vaakatiko. Lava lavaka swa vona a hi va bakanyeni a tlhelo, hi vona ku va raharaha wa ya kwini. Inkomu. Rixile Botpet na muhumelerisi. Mhaka ya Botson Mapayela mina ni yi twisisi kahle, because namuntlha hi hlangana ku ve na GNU hi mhaka vusopfa lebyi byi endliwa hi ANC, na vona va lava vo Bot Mapayela ku endliwa vusopfa lebyi hi ANC, a va miyeleni va yo wi. Se namuntlha va ta blame GNU njhani, hi mhaka hi vona va nga swi khosa ku namuntlha hi ze hi fikela ka GNU? Loko ku endliwa i corruption ya endliwa malembe ndzhaku va vulavulini, a hi fanele hi nga ri na yona GNU namuntlha. So va fanele va ti blame vona before va blame munhu un'wana. A va teki blame leyiwani va yi veka nhlokweni ya vona. Swona Botfet, a mi ri na maleza kwalawani. Botpet, mina ni Hlonipho Sibiya, ntukulu wa N'wapisani kwala ka Thoma. Lexi a nga ta vulavula hi xona ni ku tipolitiki a fanele ti ri na inani a ti ta nandziha ngopfu tipolitiki loko a ti ri na pension. Sweswiwani hambi wo nghenela tipolitiki va ta ku byela ku a wu na 5 years u nge ngheni palamende or a wu na 10 years u nge ngheni palamende. Ku hava youth palamende, that's why ku va ku ri na vukungundzwani hi ndlela liya. Va ha to fuma vanhu vo pfumala peceni, va gina va fisa sweswo va nga ri na peceni. Loko a ku ri na peceni a swi ta va kahle ngopfu, a wu ta swi vona na vana loko va huma exikolweni va huma hi peceni, va ku hayi, ni lava ku joyina politiki before ni huma peceni. Nhlekani Botpet na muhumelerisi wa n'wina Botpet, mehe na khumbanyana leya GNU mani. GNU, Botpet, ni vona ingaku yi le ku tiseni ka vun'we and yi ta endla ku kota ku tirhiwa service delivery. A ni nge yi kuli, Botpet, ni ta vulavula laha ni nga kona laha Pretoria Central. Botpet, Pretoria Central i malembenyana ni ri kona, Botpet. Swo fana na street light, Botpet, street light a swi nga ri ku tirheni la i khale, Botpet, and ni sure ku vanhu vo tala va ta yima na mina lava swi tivaka, Botpet. Sweswiwani loko mi cheka street light, Botpet, ku na malayiti se ka layita, Botpet. E doroba ri le ku lunghisiweni, ni sure na Bakers Park leya n'hwa mi rila hi yona liya yi ta ku vuyeni, Botpet, yi ta ku vuyeni. Se na swi vona ingaku GNU, Botpet, yi le ku teni ka ku cinca, yi le ku ndleni ka ku cinca. A ku ri na ti-pothole tin'wana a xitarateni lexi ni tirhaka ka xona, goji leri khale ri ri kona, mara sweswi ri pfariwile, Botpet. Se na swi vona ingaku GNU, Botpet, loko yo nyikiwa nkarhi 5 years ntsena, ku cinca ku ta va ku ri kona, Botpet. Inkomu, mi xuma kahle. Mi nge ni khensa muhaxi ni ri xikalavito ni ri taniwani. Mi nge ni phola le ka GNU. GNU yi ta vona hi hina hi nga positive ka leswi nga ku ndlekeni as hi ve hi vota that 40% hi nyika My Beloved Movement. Lava vona va nga tiyimisela ku destroy this country to the latter va nge swi voni. There is nothing positive leyi opposition yi vonaku aka swilo leswi endlekaka swa kahle. I'm not gonna emphasize vito ra munhu, but mina ni xikalavito, I'm saying GNU is doing very well from the police department, from labour department, from home affairs department. Hey, things I ali comrade. Lexi nga sala i mhaka ya vhelo ra justice aka vanhu lava va VBS lava nga tikuma va entitled va ri na vumenemenyana endzeni. Ku faneke vhilo ri tsutsuma ra jika kwalayani ku hi ta vona ntiyiso before vanhu lava va VBS hinkwavo ka vona va lova va luzekeriwa hi mhaka ya vanhu lavo ka va nga lavi ku vona tiko ri ya mahlweni. Always va ta vona va vone makhuri ya vona ya xurheni, vo fana na van'wani va humaka lena ka gofu. Khalanga, nhlekani na vaxongo ne timhaka ta lava va SACP va sungulaka n'wi va boti wa vona ANC ka timhaka ta ku katsa ka mfumo na GNU. A hi kota ku swi vona swi olovini ma he khalanga, swi fana na loko i ri xihlangi emutini, mara se khe sungula ku lava ku tlhariha nyana, ivi se vatswari manjheni se va katekisiwa hi wandzisa nyana. Wa swi vona ku se a nge he vi xihlangi anymore. Swa ku jelazisa leswiya ku tibanana va nge he nyiki mina, yoyo va nge he nyiki mina, se ya treat-iwa ku fana na tswatsi. Leswi SACP yi nga ku yi kwatelaka swona because ANC se ya consulta yini mavandla lama yi nga na wona ka GNU, yi nge he consult ka COSATU na switulu va nge he nyikana. Mi voni switulu leswi swi ya ka SACP khale, se swi ya ka mavandla lama hinkwawo. Inkomu. Inkomu, Khalanga na muhumelerisi kwalano. Heyi, ha hina hi khensa GNU, yi le ku hi tirheleni hala Joni. Ya swi vona na maphorisa va le ku khometeleni. A yi le ku tirheni swinene, ya tirha. Nge yi nga tirhi a mi ta vona na nekisanani na ntombi liya ya Miss South Africa liya yo huma handle. A swi ta va swi nga humelelanga rivaleni ku nge GNU yi nga tirhi. Lava va lavutaku no GNU yi nga yi ri kona hi lava va tsutsumisanaka na ku no va onha swilo. Kahle ngopfu mfumo wa GNU. Inkomu. Munghana Lonene FM u tiyimiserile ku kaxela minongonoko leyi nga voyameliki etlhelo ro karhi. Hi amukela mavonelo hinkwawo hi ku hambanahambana ka wona, kambe mavonelo ya lava hoxaka xandla ka minongonoko i mavonelo ya vona vinyi, ku nga ri ya Munghana Lonene FM kumbe vatirhi va xitichi lexi. Munghana Lonene FM, makombandlela. Ma yi vo hi ku hina hi hava mavonelo, se i mavonelo ya n'wehe, hina hi na mavonelo. Muyingiseri Munghana na FM, 0860002543, xiphemu xa vumbirhi lexi xa nongonoko Afrika wa Vulavula. Tolo hi twe khansela Shadrack. Gezani Maluleke va kha va vulavula va vulavula hi timhaka ta swilo leswi endlekaku loko hi kha hi languta eka timhaka ta le emugangeni wa ka Madonsi. Kambe ke hi lava ku twa n'wangulo wa vona hi voxe hosi Madonsi eka mhaka leyi ku kahle kahle va ri ku endleka yini le emisaveni ya ka Madonsi. A hi amukeleni Ndhavezitha. Ndhavezitha, nhlekani mi amukeleni ka Munghana Lonene FM. Hi pfukele hi ngovo. Ha khensa swinene Ndhavezitha. Ni tshemba tanihi hi va vuhosi bya ka Madonsi va ka Hlungwani mi tsakile hi hungu leri nga humelela, kambe a hi sunguleni kwalano ka ku mi hi tivisa kahle kahle ku va ri ku ta endleka yini ka Madonsi kumbe ka misava ya ka Madonsi. Nkomo Butete na vayingiseri. Butete, hi teki xiboho ku hi ringeta ku hlangana na masipala wa hina wa local ku ri hi kota ku pfunana leswaku timayini letiya ti nga kona na lava nga apply-a la tikweni ra ka Madonsi swi kota ku swi yima swi famba kahle hi nawu. Lero aka ntirho lowu a hi ri na wona tolo wu famba kahle swinene, leswi kombaka leswaku meyara na tribal ya ka Madonsi va ta va xiximo ku endla leswaku timayini leti ti kota ku ti yima ti create mintirho leswaku masipala wa hina na wona wu nga kumeki wu khidzama eminkarhini leyi taku, wu kumeka leswaku wu na xo endla xona in terms ya income na ku va ri na mintirho etikweni. Loko hi languta tindhawu to fana na le ka Madonsi a ti tala ku va mahungwini ngopfu hi timhaka ta ku ve ku na van'wani va ringeta ku ti celela migodi. Swi vula ku yini? Swi vula ku ta va na ku cinca, vanhu va lava va ha ri kona, lava nga kona va na tilangisese. Butpet, lava va nga kona hinkwavo tikhampani leti nga 6 ni vulavula sweswi a ku ri na va ka DMR a Phugwani na ti-consultant ku ya nyika ximfumo va MLG Global Mining a Phugwani. Sweswi ni vulavulaka Butpet va nyikiwa mpfumelelo wa vona wa ku sungula ku ta endla migingiriko ya ku va timayini leti kota ku tiyima. Leswi swa tizamazama Butpet i mavabyi yo ka ya nga heli. Va karhi va ringeta maphorisa ku lwa na swona, mara hi ku ya hi ntiyiso 6 wa tikhampani leti nga kona laya ti na maphepha, ti nge endli swa tizamazama. Kuve na ku ya ka nhlokomhaka ta mahungu, kambe a hi hetiseleni tanihi va vuhosi i ntirho lowu wu vonaka ku wu ta famba nkarhi wo tanihi kwihi, tilangisesi ta malembe kumbe ta nkarhi wo tanihi kwihi? Butpet, timayini swo fana na le Phugwani ya ha ri yintshwa, ya ha ri ntombi leyintshwa, a yi se va yi thinthiwa, mara leti tin'wani ta khale ti komba ku ta va na malembe yo ringana 40 to 33 years, 35 years. Lero wu ta va wu ri ntirho lowukulukumba swinene wa nkarhi wo leha. Vunge le Merwe na Halahala na yona ya ha ri yintshwa, na Matsakali ya ha ri yintshwa, ti ta va na lifespan yo leha swinene. So hi ku ya hi emahlweni ti loko va karhi va endla ti-studies ta vona ku hetisela, va ta hi vuyisela a final report ya ku lifespan ya tona timayini leti ti ta va ti yimise ku yini. Mara hi ku ya hi leswi va nga hi tshweta swona, lifespan leti ti nga ta teka nkarhi wo leha swinene. Lero vutomi byi ta va byi ri kona aka vaakatiko hinkwavo va ka Madonsi xikan'we na Collins Chavani. Hayi, ha khensa swinene Ndhavezitha, ti tele timhaka ha ta bula, kambe khensile ku va hi twe tlhelo leri ra n'wina ra ku tanihi vuhosi mi amukela njhani xiyimo xa muxaka lowu. Hi khensile swinene nkarhi wa n'wina. Hi khensile swinene Mahaxi, inkomu. Inkomu i hosi Madonsi lava hi bula na vona. A hi tweni ku mahungu ya misava ya awara ya 2 ya ta yimise kwini. Sesilile. Banana leti nga emiehleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. Sweswo miyingiselo Munghana Lonene FM makombandlela, a hi vulavuleni va ka hina. Mfumo lowu wa hina. Hayi, a ni vuli leswaku GNU kumbe hayi, ni vula ku mfumo lowu wa hina. Ku va tiko ra Afrika-Dzonga ri humelela swi le mavokweni ya hina tanihi rixaka. Kambe ke ku na van'wani vatirhi a va vileli hi mhaka ku movha wa mfumo vo hoxa kun'wana na kun'wana, wo koka kokiwa kun'wana na kun'wana. Ku na timovha tin'wani loko un'wana wa vayingiseri va Afrika va vulavula tlhelo vatirhi ka swiyenge sweswi swa EMS, a ni byela ku Kun'wana tindhawu ku ha timovha ti ta kala leto rhwala vavabyi kusuka ka xibedhlele xin'wana ku ya ka xibedhlele xin'wana. Ku ve na ha ku swi vona ti xaviwa timovha a khale ngopfu, a ti tin'wana ta tona ti na malembe ya 5 ti xaviwile. Na ti vutisa ku hikokwalaho ka yini, hi ku ti rhwala vanhu kusuka ku ha xibedhlele lexi na loko ku ri ku xi kona, swi nga va a ni tshembi swa tata xandla swibedhlele leswi swi nga ri ku na xikontiri kusuka ka xibedhlele xin'wana va ya ka xibedhlele xin'wana a Limpopo kumbe ka matiko yan'wana. Se swi vula ku ti famba ka yini? Ti famba xikontirini timovha leti. Mara mi le ku onheni, mi le ku onheni. Se hi lava ku ta twa na timhaka ta uniform. Mi tiva yini timhaka ta uniform? Uniform ya ngopfungopfu ya la Limpopo leyi ni nga hi vona ya yo ku bawuluka, va mbale ti-uniform to bawuluka vanhu lava, swi endla ku hi nga ha tshembi ku swi swavo swi. Se hi lava ku twa n'wina namuntlha la vatirhela mfumo, timovha leta n'wina ku ti lunghisiwa ku hi ta ya ka yona nhlokomhaka yaleyo siku rin'wana. Kambe se swa ha ri ka ku hikokwalaho ka yini ti nga hlayiseki, xiphiqo i yini? Wo sungula muyingiseri hi loyi enhlekani. Enhlekani, Botpet, minjhani? Papa, hi pfukile, minjhani? A hi pfukile hi Botpet. Timovha ta government ne a ti hlayisiwi hi vatirhi va tona, then ku tlhela ku va ku vanhu lava va nga na vutihlamuleri bya ku ti tekiwa ti yisiwa ka maintenance a va yi ngheni, Botpet. Movha ya government ya jumpa maintenance, Botpet. Mi kuma ku yi fane ya ka maintenance ya 15,000, yi jumpa ya le ku na 25,000. So movha yo fana na leyo, Botpet, loko yi kha yi va jumpa hi ndlela yeleyo, swi simple ku yona yi kuma yi stuckini na yona yi stucka na mavabyi a patwini, Botpet. A ti hlayisiwi timovha teto, Antswitisi. Kambe loko ti tlula service, ti va ti kha ti tlula service hi mhaka yini? Ku va ka ku xota nkarhi, ku xota yini, mali? E-e, ku xota vulanguteri, Botpet, accountability. Munhu loyi a nga na vutihlamuleri bya ku movha yi fanele ku veka yi va servicini hi nkarhi wo karhi a nga le ku tingheneni ta movha, Botpet. U kuma ku yena kume khari va a ti nghena ta movha wa yena ntsena, hi yena movha i langute movha wa yena ntsena. And na swin'wana futhi, Botpet, leswi mi nga ta swi langutisa, timovha ta government ta ravaziwa so hi vatirhi va government. Movha ya government, Botpet, loko yo mi hindza patwini, mi ta swi vona ku hayi, misa luya himpela a nga drive movha ya yena. Ka movha ya yena mi hisa munhu a nge swi koti kumbe kha a swi driver leswi a swi drivisa kusona movha ya government, Botpet. Minkarhi yin'wani a hi nge se teka blame hi yi tisa ka vanhu va management ya EMS, kumbexani ya maphorisa, kumbexani ya tindzawulo hinkwato leti nga ti vonaka ta mfumo. Na vatirhi vona hi voxe va reckless loko swi teka timovha ta mfumo, ma twisisa? Leswaku, Botpet, mina ni vone van he, Botpet, la ri nga kona ku sayiti ra kwahala Soweto, Botpet. Futhi a hi van, ni ta ku Quantum ya mfumo he, Botpet. Quantum ya mfumo ya maphorisa straight, yi hamba tayere, Botpet, yi famba hi tinsimbi. Ni vutisa driver kwale xaka ra mina, ni fika ni vutisa driver kwale le ku popweni minkarhi hinkwayo, ni ku movha le ku humelela yini yona, Botpet? A ku hayi, no management a ya ala no xava matayere, ma twisisa? Maphorisa va famba hi movha leyi nga ya tinsimbi, Botpet, yi vonaka tinsimbi ni ti vona straight. So ma swi vona ku fasa na swa, Botpet, ku ri ya teka njhani swigereke, Botpet? Ni metweni. Ya, so ey vutihlamuleri, Botpet, hi yona mhaka leyi yi kalaku aka hina vatirhisi na ka hina loko ku ri wa swi kota kumbe kha swi kota ku khoma xilo xa tanihiloko xi xa wena, Botpet, a wu ta swi kota kumbe kha va xi tlhogomela, ma twisisa? Ni metweni, papa, na khensa swinene. Inkomo. Inkombo ti akhensa. 0860 002543. Khale a ku ri na ti-subsidy, vanhu va nyikiwa timovha, va ku ha fambani hi toho hi ndlela yaleyo, timovha to toleto. A ni swi tivi ku swi helele kwihi masiku lama. A hi amukeleni un'wana muyingiseri loyi. Nhlekani. Enhlekani, minjhani, Botpet? Hi pfukeni. Hi pfukeni man. Ya, na yi twa nhlokomhaka leyi. Eyi Botpet, na mina ni un'wana wa lava va fambaka hi timovha teto ne. Xivangelo xo timovha leti ti onhaka, a hi teki vutihlamuleri as hi ri ti-driver, ku loko ni onha movha lowu, mundzuku wu nga famba hi wun'wana. Why ni ku tano na? Ku na ti-driver to tala na laha ni tirhaka kona, Botpet, hi kota ku huma hi movha ne, mara leswi a yi rheyisaka swona, mi nga va na n'wina mi ti vutisa ku muyisa loyi i tiyimisele yini. Loko thayele ro swona ku xaviyela. So hi swo Botpete at the end swi hi onhelaka. Ni vula ku swona a ku ri na swikimi khale, a swa ha ri kona. Ni vona la Polokwane la ni nga koho la, timovha ta vanhu lava va maphorisa swa le magondzweni, xikombiso, va xaveriwa ti ri ta vona, ti va ti subsidy, kambe va ti tirhisa ku ndla ntirho wa siku na siku. A hi yona ndlela leyi ta antswa yeleyo? Ya, yona yi ta antswa ku vulavula ntiyiso, Botpete, kambe va swi tiva ku loko vo ku xavela ti nge benefit. Vanhu lava, Botpete, ne ku vulavula ntiyiso i ku va swi tiva ku at the end va ya ku dyeni. Na ku why ni ku so na laha ti lunghisiwa kona, Botpete, ne va na xiave. Va swi tiva ku okay, loko ku ve ni lunghisa ka khampani ya so, maybe ni na 10%, so va dyisana va hiselana. No, ni mi twile. A khensa swinene, ku a khensa swinene papa. Ay ya kule ku tekeni. 0860 002 543 i nomboro leyi tirhisaka ka Munghana Lonene FM. Makomba ndlela a hi twi wena ku n'wangulo wa wena wu ri yini. Un'wana kumbexani hi loyi nhleka. Hayi, pfukile na vaxumi. A hi va voni, hi ngo vona papa. Hi pfukile. A khensa. Ti-scheme leti vulavulaka hi tona ti vitaniwa ti-scheme B, scheme A. So swilo sweswo a ku ri swona swa ti-subsidy, ku government yi hakela half, mitirhi a hakela half. Swa ha ri kona hi Botpete. La mina ni tirha kona ha swi tirhisa. Swo ya hi ku munhu i fanele a apply-a, so a hi hinkwavo va swi tsakelaka ku swi apulayela swilo sweswo. Swi ya hi wena na wena ku i languse xikhwama xa wena, u ta swi kota ku hakela balance leyi u yi fanele yi hakela na. So lexi xi humelelaka, Botpet, aka timovha ta mfumo, ku na unit yin'wana na yin'wana yi fanele, ndzawulo yin'wana na yin'wana yi fanele yi va na leyi vitaniwaka i transport unit auxiliary management. So lexi xi humelelaka, swi vula ku loko mi vona movha yo karhi yi karhi yi famba hi tinsimbhi ku hlaya ka miyingiseri, swi vula ku auxiliary management yaleyo a yi le ku tirheni ka nchumu. Maswisisi lowu mo langutisa? Kambe okay, a yi le ku tirheni, se a ku vi ku ri na mpimanyeto wa ku timovha leti ta hina hi ta ti lunghisisa leswi sweswo? No, a ku ri mpimanyeto aka timovha loko ti xaviwile. Loko movha yi xaviwa, Botpet, hambi ku ri ya n'wina, ma swi tiva ku loko yi fika ka va mi byela na laha ku ri yi ta vuya a service after ti-kilometers to karhi. So munhu loyi a tirhaka ka auxiliary management, ku va fanele ku va ku ri na munhu loyi a tirhaka ku bukela maintenance timovha. So loko munhu loyi a nga ri ku bukeleni ka timovha maintenance, swi vula ku swi nga endleka mi kuma ku, ni nga mi nyika example ka SAPS, a ni swi tivi ngopfu, mara loko ni yi langutile unit ya vona yi nga ku yi talele hi corruption ngopfu, because ni yi compare na lava le magondzweni va metro va la Joburg, lava laha Botpete ni ya ngopfu laya ni cheka ni yisa ni submita swin'wana, va kumeka va kha va ri na ti-inspection form. A ni tshama ni vona ka SAPS ku ri na ti-inspection ta ku munhu i inspecte movha ku mina ni yi teke yi ri na leswi na leswi na leswi, and a yi ri na tidende leti na leti, ivi ni yi vuyisile, munhu un'wana a yi inspecta, a kuma ku himpela mpela swilo leswi i nga swi tekisa swona swi helerile. A ni voni ku swa endliwa ka SAPS, because loko mo compare timovha te timbirhi, ni mi byela ku hi tona, Botpet, timovha ta metro ti basile, ti tlhe ti va ta ha kumeka ta ha languteka, mara ta SAPS a ta ha languteki. Ivi hi ta ka timovha leti mi ti vonaka ti tsariwe timhaka ta ti-food parcel, yini yini, drug, what, timovha letiya ti famba ngopfu hi ti-social worker, Botpet. Loko va ti teka ta inspectiwa, timovha letiya ti le ka Department of Health na Social Development most of the time. So loko ti inspectiwa timovha letiya, loko i yi teka movha, Botpet, i famba hi yona yi inspectiwile, loko yi vuya yi ri hava jack, yi ri hava spare wheel, i responsibility ya wena. Se lexi humelelaka, Botpete, xi endlaku ku vatirhi va tirhela mfumo va teka advantage, decision ya punishment yi hlwela ngopfu, Botpete, yi hlwela ngopfu. Munhu a nga endla accident sweswi, Botpete, sweswi mi yi vona ku accident leyi yena hi yena a nga wrong, na loko maphorisa ma fika va tsala swilo hinkwaswo ku munhu loyi yena a nga wrong, punishment ya ku ri yi huma va ku loyi i punichiwile, Botpete, na malembe kumbe minkarhi mi retire ri nga ze a punichiwa munhu walowo. So that is the problem leyi nga kona. Decision, munhu loyi a faneleke a teka decision ya ku loko i endle swa wrong i fanele i punichiwa hi ndlela ya so, a nga kumeki, Botpete. A ni swi tivi ku u ka nga ri kona kumbe njhani. So that is the problem. Vatirhela mfumo va rhavhaza timovha, so ma swi twisisa. So unit yi fanele yi va kona aka ndzawulo yin'wana na yin'wana. Loko mo vutisa ndzawulo ya Department of Health, va ta mi byela. Ku na munhu loyi a tirhaka hi transport i le ka auxiliary. Loko mo vutisa department yini va ta mi byela, mara a xiphoriseni a ni yi tivi mina auxiliary yaleyo, a ni tshama ni hlangana na yona. That's the problem leyi hi hlanganaka na yona ka timovha ta government botpet. I 0860002543 i khume tsevu timinete yi nga se ba awara ya 2. Un'wana muyingiseri loyi nhleka. Khalanga. Papa. Minjhani? Hi vatomi hi ngo vona. Yini va vango mhaka leyi vulavulaka yo Khalanga, swilo leswiwa swi ya ku tirhandza. Khalanga, loko mi famba hi movha n'we, loko mi ba pothole mi twa hi xo sungula, loko mo fika mukhuhlani ku tluleka hi pain mi twa ku yi sungula, mi twa ku vava loko movha n'we wu khuhleka ne. Ha, mbilu ya mina ya vava, a mi twangi ni vilele ni vilelisana hi na hi ti-rumble strips leswiya swo grr grr swa ka swikgopo. Imani mi nyika xikombiso swo hanya Khalanga. Me ni famba hi movha wa ntirho ne, ni tshama na wona kun'wana na kun'wana, ni ya ni tirha hi wona, ni famba hi wona ntirhweni na wona hi ti-weekend na hi December ni va ni ri na wona. Lexi endliwaka loko ku ri movha wa, a hi nge ku ri movha wa state, for sure ku kola ku movha wu onhaka koho wu yisiwa ka workshop, workshop yi koho ane wewe i fambaka hi movha lowu masiku hinkwawo, wa swi tiva ku sweswi movha lowu wu fanekele wu ya servicini ane va ku provideri ndhawu leyi nga ta ya lunghisa movha wu koho, i fanekele i yisa movha wo xava ko va ku byela namuntlha loko i ri mutirhela mfumo va byela ku namuntlha nkarhi wa so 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 ni ta yisa movha a servicini, wu ya servisiwa. Tanihiloko i rhandza movha, fanele i fanekele i rhandza i teka xilo nga ko va xa wena. Loko u kota ku twisisa sweswo ku xilo lexiwani ni tirhaka hi xona ingaku ni xi teka nga ku i xa mehe, i ta xi tlhogomela Khalanga. Yi vava ngopfu Khalanga. Munhu wo fayetela nga na mhaka hayi wa mina, loko u tshoveka va ta lunghisa. Loko u tshoveka ku onhaka swo tala, la a wu fanele ku tirha kona a wa ha ri ku tirheni, mhaka se u fanele u ya lunghisiwa. Mara ku ri wena a wu ta va i preventini i yisa movha wu ya servisiwa, a ku na munhu la fambaka wehe fambaka wona masiku hinkwawo, state a xi swi tivi ku movha lowu swi ya servicini ane. Futhi va tlhela va ku ndlela swi va simple. Van'wana loko nga dyondzangi eka hi rheyila, va tlhela va ku damatela ti-kilos a fastereni, i tshama kha tiva na masiku hinkwawo loko a rheyila ku loko u ri hi 10 000 u fanele u ya servicini, wa swi vona ku nghena movheni masiku hinkwawo u ya ka 10 000, se i languta cluster ya wena ku movha u ya servicini, i yisa, i buka movha u yisa servicini. A swa tika Khalanga. Swa tika Khalanga. Ah, kambe swi vula ku ta fanele ku cinciwa, ku fanele ku cinciwa, ku langutiwa ku kahle kahle hi yisa ku yini mahlweni, ngopfungopfu loko hi kha hi languta ka timhaka ta matshamelo ya swilo hi ndlela yeleyo. Himpela Khalanga, swin'wana Khalanga, ku na munhu loyi a tirhaka hi timovha, a tiva ku timovha ti fanekele ti ya servicini, like every day i fanekele i cheka ti-odometer ku sweswi yi le ka mamovha, i tsundzuxa driver. Swi komba ku i koho un'wana ka a nga endleki ntirho wa yena kwala ndzeni Khalanga. I koho ka nga endleki ntirho wa yena, because every day kumbe after every week i fanekele i inspector movha, ku va na munhu la nghenaka cheka movha, sweswi wu lava yini, wu lava yini, wu lava yini, movha wu due for service, i va na swi rhikhodiwa swilo leswiwa ku movha number plate ya so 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 wu due for service, a wu yi servicini. Se i koho ka nga endleki ntirho wa yena kwala ndzeni. Nemetweni. A mi ri na eli la ka Magewa. Botele khetsini nkarhi wun'we ku tiya ku engeta 0860002543 i 13 timinete a yi se ba awara ya 2, awara ya 2. Mahungu ya misava hi nomo wa sesi Lilian Hlavangwani, ivi kusuka kwalano mi tikuma mi kha mi yingisela nongonoko Dzumba ra Mina, ku ta va ku ri na Ike Ngoveni. Mina ni Khalanga Pep Mathevula, ni famba na Ncindani Eric Mabasa. Ni khense ngopfu loko mi ni yingiserile, ngopfungopfu n'we mi nga ni yingisela movheni yaleyo, i kuma ku movha leyi mi fambaka yona no tshama ni khandziya, ndzi tshama ni yi khandziya mani n'wina, kumbexani swo mo hlawula nge kumbexani mi ni zama hi woho movha wa kona, hikuva movha wolowo no wu khandziya, ndzi tshama no wu khandziya, mara n'we mi pfulele Munghana Lonene. Ha khensa swinene, swinene swinene ngopfu. A yingiseleni un'wana muyingiseri, hi loyi nhlekani. A mi famba mi nga wu khandziyangi. Hi mamukeleli ka Munghana Lonene FM, nhlekani. Enhlekani Khalanga. A hi papa. Pfukani ka. Ina. A hi vula golonyi ni ya mina, mi ta za mi huma hi byedi mi nga yi khandziyangi, ku mi nga ta tlumule swilo endzeni ka yona. A yaleyo teto tani a ni khandziyi mina, a ni na swi tiva teto vanhu loko va khandziyisiwa ka toho va leveriwa ku ta va na mavoko. Ma vona mhaka ya kona Khalanga we, a hi teni ka nhloko mhaka ya ku hlayisa nhundzu ya mfumo. Ina. A hi teni xikulukumba xi vuya kwalaha ka xikombiso xa tigolonyi, mavhilwa ma karhata. Ku na act yin'wana va ri i PFMA, Public Finance Management Act, yi tile hi vo 1999. Le ndzhaku le ni nge vuli ku a to dya muhwani, kambe loko yi ta, xikongomelo xikulu ka chapter yo sungula xi vulavula hi vutihlamuleri byo hlayisa nhundzu ya mfumo. Ni ta tata ngopfu hala ka mfumo, a ni vuli ku ri ka tikhampani ti dya muhwani. Ivi ke. Loko mo langutisa, loko munhu a kha a tirhisa xilo, a hi yeni ka government laha ku nga na timovha leti ti nga ka katsakanyi kumbe ti nge le phulwini leto tekiwa hi wun'wana na wun'wana, ya tikomba na loko mi kha mi famba patwini ku haleyi loko ku a yi ri na tipaniki khale, a hi swi vitana ti-wheel cap, mi ta kuma ku hambi yi ri yintshwa ku hava, hi mhaka ku a yi khomiwi kahle. Kambe swi nga va swi endliwa hi yini na? Ka ha ri na moya lowa wono hi le ka mfumo, hi rivala ku mfumo hi hina switirhi swa kona. Loko a hi vulavula hi xilungu a hi ta ku ti-functionaries, mara loko munhu a kha a tirha ka mfumo, a hi yeni mahlweni hi ku loko mo languta mali leyi yi onhakaku, ni na makwerhu wa xiphorisana se yi le ka technical services hala Binoni, muyingiseri wa n'wina lonkulu a ni byela a ku no le xiphoriseni le timovha ta mfumo loko ti onhaka ti yisiwa kona, a ku wa tiva loko se yi ta lahaya wu swi tivi swo i ta sungula kwihi, hi mhaka ku yi wu twile hambiloko yi tela ku cinciwa bitiri, mara yi swi vona ku ya laha ta vuya. Kambe mina leswi ni swi vonisaka swona i ku ri ni nge tivi ku xivangelo, ni ngo ndhundhuzela na ku kayidza ka vatirhela mfumo ku hina loko hi ki hi tirha ka mfumo khale ka mfumo wa Gazankulu, loko i langutisa a wu kuma leswaku ve ri i gas 1 2 3 up to kwalomuya ka vo 9, a wu ta yi vona loko yi ta hi le Cressida kumbe Corolla ku ya leyi i yi puputerile leyi. Mara mi swi vona ku no loko a nghena kaya yena, behavior ya kona kumbe matikhomelo ma kona a ma fani na leyi nge le ka mfumo. And loko i wa ku fa ri wena rifu, a ku fi mfumo, hikuva ni swi tivi loko hi ku mfumo hi vula vanhu, hi ku hi hina vanhu va kona. Loko hi lava hi endlaku mfumo, mara hi teka vutihlamuleri bya hina hi byi yisa ka timeyara, hi teka vuhlamuleri. Meyara loko a za ku nyika movha kumbe a endla ku va na tigolonyi, i switirhi, i switirhisiwa. I leswi i fane i swi hlayisa. Petrol ma tiva xi humile xikolo ne, loko wo landza n'wana hi movha ya wena wo kota mina Maluleke, i ta fika i kuma ti-traffic, hileswaku nkarhi wa na titsotsi ta swi tiva ku sweswi loko yi za hi ku 1:30 to 2 or nkarhi wolowo wo teka vana xikolweni, vulavula hi laha Gauteng, mi ta kuma ofisara wa kahle na ti-epaulets na tinyeleti, mi n'wi kuma a kha a ta kwala hi movha yo makiwa ku Ekurhuleni, ivi mi swi vona ku i va a ri lanjini. Loko a ri lanjini, movha lowu wo huhwisa, a hi ri ku landza vana i ku huhwisa, kambe swi kona kwalahaya na maybe ni hetelela ni ku lexi ni nga swi vona ngopfu khalanga hileswaku moya lowu nga kona wa ku i swa mfumo swi endla ku va na mali yo talo leyi a yi fanele yi endla swin'wanyani leyi moxekaku ka tipetrol, ku nga va movha ya maphorisa, ku nga va movha ya tiofisini, ku nga va ku ri movha ya ka Home Affairs. Mi ta swi vona ku la a swi fambi kahle. Kambe loko ni la ku kayidza, a ni ta ku loko ho cinca, a ni vuli ku hi nga cinca namuntlha, i swi tiva ku loko va za va ku nyika xitirhi, xi teki ku fana na xa wena. Loko mi ya ka ti-subsidy, lava va nga na ti-subsidy, ma tiva ku vuvabyi bya kona a ku ri yini? Downside ya ti-subsidy, ni yi ringile mina subsidy, ni wisile timbirhi ti-subsidy. Mi kuma munhu, mi kuma ku a fane a ya hlanganani a suka ka Malamulele, mi kuma ku a ni ka claimiwa laha, u claima kunene ivi va ta ku hakela. A nga yi le a hemba a ku ni yile laha ka logbook, a tsala ku ni yile a mhala, a tlhela a hakeriwa mali yo a mhala, a tlhela a nga yangi, yo hlantswiwa yi basa yi ku caca, ivi a neglecta ntirho. A ni ri hinkwavo va endla swona, no vula ku i downside ya subsidy. Loko mo languta swiphiqo swa Limpopo, loko mi nghena ka N1 se mi sungula ku vona ku mi le kaya a Limpopo, ti-traffic officers ta le to tala ti famba hi ti-subsidy, hambi yi ri vhele mi ta kuma yi kha yi ku hati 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 hati, leswi vula ku ya hlayisiwa. Ene loko yi ku yi hlayisiwa na yi le ku ndleni ka wona ntirho lowu a yi fanele endla wona, hi ku swa fana loko hi teka liya yo dya muhani yo tsariwa ku GG number G, yo tirha ku famba, a yi paki, a nga patroli la patwini, a ngo n'wi yimisa voko ku yi famba 200 na yo yimisa voko a kha a famba hi kwa tlhelo ka patu. Aye. Gezi swinene, hlayisekani ku dya ku engeta 0860 002543. Nokonoko i Afrika wa vulavula, hina hi ri Tana na leti nga emiehleketweni ya wena, hi twa Afrika wa vulavula. Ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela un'wana muyingiseri hi loyi nhleka. Khalango. Papa. Na leswi twini ku mi le ku xumeni kahle mani, mo ni hatla ni ku swi havahava. Kambe mi nga va mi kwatile ku ni vulavula hi timovha teti, mi hi ku liya ya n'wi liya yo basa yi tshama yi basile, leyin'wana mi kuma yi kha yi koka na makona mahlapfu na hinkwaswo leswi a hi mi twinini. Okay muhaxi mani, ku na swilo leswi hi twaka varhangeri va tshama va kha va ku we have to professionalize the public service, va tshama va swi vula, va vuyelela, va swi vuya, va vuyelela, mara a ni swi tivi ku swi ta kumeka swi ya va ya koxometa rini hi swi vona swi kha swi endleka. Ma vona vatirhela mfumo hala mina ni nga kona. Ina, wa swi vona ku va kona lava loko va kha va tirhisa movha ya ntirho, leswi mina ni swi vulaka ku is a tool of trade. Wa swi vona ku munhu loyi a nga na mhaka na wona movha lowu, a nga na mhaka na xona xitirho lexi, ku xi fane loko a xi nyiketa loyi a nga ta n'wi reliever loko yena a chayisa, luya a nga ta kumeka a nghena a xi kuma xa ha ri ka condition ya kahle. Ku na problem ya mental alignment leyi vatirhela mfumo van'wana va nga na yona. Va swi vulini vayingiseri va ku tala, mo ni swi kandziyela na mina ku va kona vanhu lava va nga ri ku na swona leswi va ngo i patriotism. Phela loko impela hi ku hi tirhela mfumo, mfumo wa kona hi hina vanhu va kona. Miyingiseri lava hetaka ku vulavula sweswi, Ndhavezitha Xikoni, va te we are the functionaries of the government. Sweswo vula yini na? Government yi tirha loko ku na vanhu lava kumekaka va kha va tirha, va formulate government hi ku hambanahambana ka ti-sector kumbe ti-department. So ni twe mi kha mi kandziyelana hi timhaka ta ku swiambalo swin'wana swi basilukile na yini hinkwaswo. Hala hina hi nga kona, loko munhu o kumeka ximbalo xi basilukini kumbexani bontsu ri kumeke ri handzukini, swi vula ku munhu loyi is either i loloha ku kumeka a landza uniform a Silverton, kumbexani loko a yi landzeni uniform leyi i yi hundzisela kun'wana, a kumeka a nga ve presentable aka public. So na yaleyo hi fanele hi languta ku okay, vanhu lava uniform va yi kuma, why munhu loyi a kumeka khamba leswimbalo swo tikomba nga ku se swi lava ku handzuka kumbe swa basiluka kumbe swa hlakala, hi mhaka ku yona yi kona. Ku na mali leyi tekiwaka on a monthly basis ka salary ya swiambalo hala mina ni nga kona. So which means swimbalo swa mina a swi fanelangi kumeka swi kha swi tikomeka ku a swa ha languteki, ku vekeni ku kona laha ni nga swi landzaka kona. Hi tlhelela ka timhaka ta movha, muhaxi, timhaka ta ti-resources ti le mintirhweni. Loko vanhu o kumeka hi rhandza tiko ra hina, hi swi tiva ku loko va ku South Africa va vula mina ni nga kumeka ni tholiwa ku ni kumeka ni ya sevha tiko eka xiyenge lexiya. So sweswo swi nga kumeka swi kha swi hi pfuna ku ya amahlweni. Professionalization of the public service or the public servants, loko yo kumeka yi kha yi landzeleriwa from the ground level, yi tlakuka yi ya kwale henhla, a hi ta vona swin'wana Afrika-Dzonga swi cinca, hi mhaka ku leswi swi nga yi swona swi tikomba ku munhu ku na vanhu lava va byelaka ku hayi khona, leswi ke mina a hi swa mina, as long as mina ni tirheni ndima ya mina ni chayisini. Munhu a rivala ku hi kumeka hi kha hi nyikana xinhongani lexi, loko ku i tirha day shift, i fanele i siyela va night shift va kumeka va ri na swo tirha, switirhisiwa swi va swi kuma swi ri ka ndlela ya kahle. Ene loko ku ri keni switirhisiwa leswi nga movha swi fanele swi yisiwa ka service, lava tirhaka ka supply chain, va tirhanaka na movha, va hi tsalela hina van'wani, va hi tsalela ka leswi va ngo information book ku movha ya so hi siku ra so yi fanele yi yisiwa ka garage ya so. Yi nga va yi ri ya public garage kumbexana yi ri ya private, swi ya hi ku arrangement yi va yi endlisiwe ku yini. So mara ku va ku ri na ignorance to that effect, mi kuma ku vanhu va kumeka va ignora ku as long as me ntirhweni un'wana i ta swi vona. So that is very wrong. Mental alignment yi fanele yi kumeka yi kha yi cinciwa ka vatirhi va mfumo va ku hambanahambana hi ku hambana ka ti-sector ta vona. Muhaxi, ni khensini. U khensa mina. A hi amukeleni un'wana loyi yi ta va ri wo hetsela i nhlekani, mi amukeleli ka Munghana Lonene FM. Nhlekani, Butshati, minjhani? E pfukeni. Na swi twa ka ku hlayisa timovha ta mfumo, Butshati, mara mina i xandlo la ku ta kombela ku pfuniwa mani vala ka sayiti ka timovha ta mfumo. Ni tirha e-LCRC, Local Criminal Record Center, eAkhonoko. I hina almost, I mean, hi gcine ku receive movha ya ku tirha hi yona since 2017. A hi na movha ya nyuwana. Ende lexi hlamarisaka ku ri tiofisi letin'wana vo Lydenburg, ku vo tiofisi ta Mpumalanga, leswaku taniya va ti receive timovha each and every year. Loko vo jumpa, at least va jumpa lembe rin'we lera vu-two a ri ti, but hina in our office a hi kumi ku pfuneka. Hi gcine hi va na mithini, va ta va le henhla vo lieutenant general, va ta la hi ta vulavula, vo hi tshembisa. One of my colleagues i gcine a lova last month, ku ri timhaka ta ku fana na titwa ta timhaka ta timovha, ku ri a hi na timovha, hi lombe movha. Kuma ku ri loko hi lomba movha leyi a yi road-iwe, swi boha ku ri colleague a gcina a paka movha station, a teka movha ye, and then ku nghena call ku ri fanele a ya police station. A landza movha leyi a nga kuma accident and then a luza vutomi ka sweswi swa kutani. So a hi tivi ku ri mi nga hi pfunisa ku yini ku ri at least va hi considera na hina hale sayitini ra Bushbuckridge, cause loko ndo hleketa ndo vona nga ku hi sayiti laha na hina, if possible. Eyi ya nemetweli yale ya tikanyana hi ku yi va yi kongomile, kambe hi ta kumbexana yo yi nga lava ku lavisisiwa na ku kamba ku swin'wana swa swiphiqo swi nga va swi vanga hi yini, kambe hi khensile tlhela rero mi nga ta na rona, buti wa mina. Please, please, mi ngo yi cheka n'wi hi sayitini ra n'we, mi lava ku twa ku ri Swi, department ya hina yi ofara movha la. Na nemetweli, buti wa mina, riqingho ra n'wana ra twa ri kahle na nkarhi wa hina wu hi siyile, kambe ni khensile swinene tlhelo roro lero. Nongonoko lowu a humelerisiwe hi ncindani Eric Mabasa ni khalanga Pat Mathebo, laha hi hlangane nakambe na nongonoko lowu fanaka mundzuku kwala ka Munghana Lonene FM. Makomba ndlela kunjhani muyingiseri wa mina kwala u hi yingiselaka i ri koho, hambi le tikweni ra makomba ndlela, hambi le tikweni ri kambe kwala hi yingiselaka i ri kona, ha khensa swinene. Ni ri nongonoko lowu humelerisiwe hi ncindani Eric Mabasa, mina ni khalanga Pat Mathebola. Sesilili lava na nhlokomhaka ta mahungu ya misava, kumbe na mahungu ya misava ya awara ya 2. Dzumba na mina na Ike Ngoveni hi vuhumelerisi bya Mchangani swi ta landzela ndzhaku ka swoswo leswi. Nhlekani wa n'wina wa lwelinene ni tata. Muyingiseri.